Bormar decór bútore baáre, Bangladec refugee camp, Saudi Arab, Malaysia, Thailand, Indonesia, toi Europe, America, zedún Rohingya asó, baf bái maa boin, onora beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ICJ r zibá Rohingyar genocide or case cúru óibar agottú añí eggúa onorare video loiyaré kessú hotá hoilam. Te aijjar ibár asé, e video ibár follow up video. Cúrur maijjé kessú añí hotá hoilam, hondilla óibo, keén óibo, hálot uggúa dahá zaibo, hoóñtte mani dase ibár adalotor fáisala dibo. E thaim mutabek ibá hoó giyé. Te aijja zehón ibá mukoddima ehón céc ói giyói, zibá hearing, etolla ibá follow ói giyé, zibá onora hoir. Te aijja 2026 January 29 tarikor maijjé Gambia de Bormar zibá niki Rohingya genocide or mukoddima asé, ICJ r maijjé soler. Ibár dase akéri dase second round Bormattú hoiyaré fúrai diyé. Fúrai mottor dase ICJ r president e ki tiya goijjé buli hoilé, hóde Bormattú, Gambiattú, dunúwair dair torfóttu, har decór agent ókkol óite, tará ukile beggúne dase hoiyé, gowá ókkol diyé, añára e fúnni, fúni baade aijja fúrai giyói, etolla buli aijja dóra cúru gorí, añára iín beggún asé abbar saiyum ekkán ekkán, sai baade añára dase cómo uggúa ailé, thaim uggúa ailé, ibár maijjé dase añára ar uggúa public statement gorí ibálla dunú decóre hóbor diyum, hóbor di baade añárar ICJ decision ki dibo hódde yián añára dase duniyaire mane muúntu loi publicly zanaiyum hoiyaré ciña goijjí. Ciña ciña yián dase añí Facebook maijjé tuli de onora dekí falla. Tóile yián ottú añára ki hoi farir hoilé, ar dase hearing nai, fúrai giyói, eddúr óile kafi óiye, Gambiaye elzam lagaiyé, statement diyé, gowá diyé, Bormaye dase iínoré mane rebuttal goijjé, cefa goijjé, tará yó ziín hoónor asé hoón óiye, tar baade gowá ókkol diyé, tar baade mane iín dú judge ókkole fúinne, tar baade tóile fáisala ki asé de buli hoilé, hoó mane ibár dase decision mane hoóñtte dibo hoódde. Tóile añí to buzí de aró ekkán hoi, to ibá zehón ar kessú hoibar nai, tóile tará ibánore beggúnore nafén naingar iínore saiyaré, ítara bicí deri noóite, ar uggúa tarík uggúa diyaré, date uggúa di, thaim diyaré dhakibo, dhakiyaré dase fáisala goríbo, tóile añára Rohingyar insáf yián dase tará gorí félaibolla gorí fáisala goijjé de. Tóile etolla hondilla fáisala goijjé de, hondilla óiye de, añára dase yar agottú bout zone bout kiyé hoiyé. Tóile aijja añár opinion or maijjé hondilla asé de. Hás gorí aijja hoiyúm de, sirif añára Gambia de Rohingya side no, Gambia torfóttu, Bormattú yó dunúware dase fúndak gorí baade, ammú ibá hondilla gorí tisaf gorí ainné, Gambiattú hondilla dase thúzil loi maijjé, Bormaye dase hondilla kenzil loi kélaiyé, tóile ibá uggúa bol kélar de loi ítara World Cup, ibá maijjé dase ehón haré hone gol diyé, tóile ziín niki dase judge sáb ókkol asé, iín beggún dase dhail óiye ókkol, tará hondilla fáisala di fare hoódde yián añí onorare hoi dahái. Tóile hás gorí Gambiar torfóttu, Gambiar hókumotor zibá niki Justice Minister de Attorney General asé, íba óite íbar ukil beggúne osol main ki dahái buli hoilé, zibá niki yar agottú 2019 or maijjé banail de asé UN, 2000, yar age do, na, 18 or maijjé, UNFFM, tar baade IIMM, ítara dase beca beci Rohingya refugee camp ot zai, tará beggún tadarut goijjé. Ar Bormaye tarare gulti no de, yián beci important point. Bormaye gulti dite buli ere, aró mukoddima kena gorí ki óito, weak óito. Borma zehón yar dara cooperate no gore, yián Bormalla buli ere beci weak point ói. Tóile ítara iín loi daháiyare, main dase fara tinnán loi dahái. Beca beci fara diye, 200 or uore, ere main daháiyare, Mondur Tulatuli, Rasidongor Cúprang, tar baade añára Busidongor, dase Fundufarangor Monufara. E tinnán maijjé, tinnán cóoror maijjé, Bormar dase nemiye sisime goijjé de ere, ítarar mane pattern of conduct buli hoó. Ítara dase maincóre mara, maiyafuaindóre zulum gora, tase guli mara, furai diya, gura fuaindóre mane oinot maze zala diya, iín beggín ekkudilla pongzen loiyóre goijjé. Yá baade, tinó cóorot dase mane, dase, satellite ot dase image ókkol loiyóre, ítara furat di félai de. Operation hoçé goijjé, mogor furat di de, iín beggín operation area no, lalat deháibo, deháibo, giyan maze, map or maze. Tóile tuáñra to operation goijjó, gorí baade iín kiyólla furat diyó? Tóile tuáñra sirif counter terrorism goijjó de no, Rohingyar koumore mane dase furai félaibolla goijjó de. Ar ruwaiti hoilé Rohingyar koumore genocide goríbolla tarár dilor maze moksod asé. E genocide dal intent hoó de yián loi goijjó hoiyóre, Gambiyatte mane dase main yián hoiyé. Tar baade ar dase military óite, military or boro Min Aung Hlaing óite, ítara nize yó dóngso goijjé, 10,000 or uore account ókkol dase, Meta, Facebook ottú mane tará kintu bon gorí baade foijjonto aró kúille. Tar baade uirottú iyé dase, ze fara fara ókkol gil eçe eçe goijjé, maijjé. Tar baade íbar yó honókkan action no lo. Tuáñra zodi endilla genocide ore zehón 19 dase 48 or maze sign goijjó convention ibá, tuáñrattú iín kabu gorá foittó. No gorí baade taráre aró tula diyó. Yá baade mari ai baade September or maze zibá niki Tidigu Siyaro hoó de íba iyé dase endilla Buddhist no hoó de oinno dórmo ola maincóre maille guná no hoiyóre mane yián uggwá Sri Lankar wakiya loiyóre waz gorér. Iín beggín dase e Borma military añárar koumore furaiyé de, maijjé de iínor dase sabut ókkol, ar iínore Bormar hókumote, tar baade e thaimor maze hókumot hoilé hoó, military hoilé hoó, tará main goijjé de military wa. Tará honókkan action no lo, iínore highlight goijjé. Ar gorí baade Andamor maze zibá hozon manúic maijjé de añárar Rohingya zehón raita iyé dase photo goijjé, yiánor maze ekka duniyaiye giya bolla hoiyóre tará rei goijjé, yó goríyore hotodin deri no, abbar eri diyé. Yiánor mani genocide goré de maincóre hosur diba de dua, asté gorí abbar zehón eri diyé, tóile ítarattú genocide goríballa yián afe goijjé hoó de yián, polom gorér hoó de yián dahái. Abar yián de bela ehón dase, 7 lak 1 million foijjonto manúic dase, zaiyóre mane ukule zago foijjonto yián, endilla ekkán situation goijjé. Tar baade last or maze ki sabit óibo hoilé, to Borma government e dase honó action no lo de yiánore, abar zibá niki Matukwepia party dase, name ói asé, dase íte abar dase beci hocco gorí ar ehón video uggwá nili goi, yián uddá bari boro sabut boni goi. Añí Bormat maze hoibo, Bormat uggwá beci nami director asé. Íbare Maiti buli hoó, director Maiti. Director Maiti dase, íbar giya maze ki hoó, Maiti Yacen hoó. Íbar director, mane, íbar uggwá tar suluyi riba, Maiti Yacen hoó, añí Bormat maze íba hoiyi. Te kuare, dase yián ki buli hoó, mamala yián dase kuare, den director Maiti dase Yacen loi film mare, endilla dase Gambia torfóttu yián dase pick up gorí loi baade, ekkuare second round or maze hoi de aibo. To iín beggún sailé, tará ki buli hoó, Borma military goijjé de yián dase yián intent yián faiyé. Aró ekkán asé de, ítara íba zehón 2019 or maze tuille, yá provisional measure tinnán niyalai. Esolar maze ze zagar maze niki Rohingya asé, eriya sabut ókkol no báñgibálla, ere ze goríbo gorók, ze háitor lai goríbo gorók, íba Borma military zimma hoiyóre tará zani fúni baade, añárar dase ziín niki 2017 baade Mondur, Murudugrir, Farat ore, tará BGB ókkol bainde, añárar Rohingya dase zaga zomin ókkol beggín tará bulldozer mari báñgi félaiye. Tar baade abbar dase 2024 or maze zehón, Mog bagi loiyóre lorai baade, Mog loiyóre, Rohingya loiyóre problem no óile ófan, tará Santa Barbara bái, tará yó dase, añárar Rohingya ókkolore bola zuri military kanun loiyóre, golaiyóre Mogor áte lorai goijjé, Moge yián zani baade yó, tará yó dase mane, dase nakor agat guccá loiyóre, añárare ítara maijjé Borma military bedda da hoiyóre, ar uggwá óilo genocide. Yián zoriya hodún dase hoiya siriya pobon buzi do Mondu manúic ókkol lou lamot mari féliyóre, dase hodún mane asé nizor gór barit giyói, last or maze, lak der lak foijjonto Bangladecor maze foóñiccé goi. Te iínoré yó dase Bormar military zimma asé. Thík asé, Arkan Army goijjé de tará yó huzur Mogor main target óilde ze goríbo gorók, íbar genocide or provisional measure zimma dil de, dase Bormar government. Te niyate Bormar military. Age de asé government military forok táileyo, 2021 ana tengori bade dara Bormar military nize government ói giyói. Toi ín tin zehón highlight goijjé, tar bade ki ó beci mozbut óiye Gambiyar gán. Añí onorare iyá asé ín hoi de háilam. Te bele Bormar gán hoi. Te Bormattí barbar ki hoódde? Sirif de asé, tara diyan hotá. Ekkán de ki FFM, IIMM, NGO, ín sabut de asé, honó ekkán de asé reliable no, ínottu maze honó ekkán de weight nai. Ekkán, tar bade arekkán ki buli hoiye, de asé, ítara hoóde midiyare accé keén goijjé, ar hoóde añára goijjí diba hoóde, de asé, ítara Rohingya no hoór, ar kuwar maze onora fúinno tara, añára ziyán naki hingsa gori dake, yián be hoór, hoóde añára ítara hoóde koum ibare, group ibare, féssi gori bela no, añára counter terrorism goijjí de. Yián ó hotá ín be hoór óiye de. Mogor tará barbar ki hoór hoóde, gobá dahái bella hoóde Gambiyattú íba zimma asé. Ebbere, assá assá hotá yián be hoóde. Gambiyattú gobá dahái bella burden of proof asé hoóde yián zimma asé, yián Bormattú hoó no fare. Yián Gambiya yó hoi fare, jahaz ó hoi fare. Toi tarattú hotá hoibar nai malla, yián be hoór óiye, mogor Gambiya ye de gobá dahaiye, gobá dahaiye, ziyada gobá ainne, report ó ainne, ede ICC maze logiye, ar tara yá cót cót dahaiye, uore duiye de asé, tidi guiye de asé, hondilla gori ar hoiye, ín ó dahaiye, nemi uore video dahaiye, tar bade ede mane mair háiye de manúcor, de asé tulatulir, de asé endilla tatte loi, Monu farar de asé mane tatte ókkol loi ar yó, ede ICC maze ainne, tara ín tawan tara goijje. Te Bormaye sirif ki hoór, hoóde ítarattú hoóde gobá dahái bella zimma asé, gobá dahái bella zimma asé, oi ar tosbih babi gora cúde. Te yián to añí fai, ítara halot hóraf. Eén hoi bade ka tarattú ar hotá nai diba. Arekkán asé, zibá niki tara, ARSA re mane counter goijjé hoór, yián ó ítara uggwá gobá dahaiye. Íba hon farir honnúa ar hoi no fari, mogor Gambiyar ukile ki hoiye, mane ukile Soleimane, hoóde yián hoóde Bormar torfóttu diye de, Bormaye hoóde ICJ loi folana 45, tara hoóde reference goijjé ba. Tara yar agottú yó ICJ hoóde íba yó añárar Rohingyar dui fokká no, íba yó de asé Bormar ikká ba. Ítara yó bout de asé, ARSA r de asé, fighter ókkol loi ar mane, tara interview wagera goijjíl de asé ba. Indi tara kessú loi dibo, loi ar ki moksud loi banaiye hoi no fari, tara fol hái. Te ekkán añí onorare hoitó mone hoór de, ede bout bái enekkol de asé ba, bout ekkán de asé, de asé añárar Gambiyar ukil Soleimanor babote mane hoitó zarba, bout dige weapon gorer. Te añár thík hotá, kanunor babote hoitó mone hoile, ibá uggwá lorai, ibá uggwá bol kéla, ibá uggwá boli kéla. Duwá boli, uggwá Gambiya, uggwá Borma. Ede zare ze félai fare, endilla félaibo. Hotá no buzó? Ede holoiye félaibo, boloiye félaibo. Ibá kanuni de, kanun loiyo hoibo, ar zonor anisha ki asé ki ano pothok goribo. Te endilla hoiye buli are, in bare beggín endilla óibo, en no ma. Kiyólla? Te Gambiyar osol moksud ki? Añára Rohingyare genocide goijjé de yián sabut dahá de. Ar kessú nai. Eddúr de onora buzón lage. Te Bormattú dahá foittó de ki, Gambiya hoódde no, añára genocide no gorí. Mogor tarár hotá loi tará, ítara genocide goijjé, tará háribolla hoódde ba. Háribolla hoódde re no háriyare, tarár gator maze tará foriyare, ítara de asé, zibá niki ARSA re counter terrorism gorór buli hoór, íbar yián sabut no, Rohingyar koumore dóngco goríbolla, agruwaite Rohingya koumore genocide goríbolla moksod asé de hoódde yián, tarár statement loi, tarár hotáttiri loi, tarár de asé wada fiye loi, lóusomu loi, ar de asé yar bútore de asé Mottuke Fiya partyr nemiyo weye hoiyé de ín roddúa meyo lain tará honó ekkán de action no loi de yián dóriyo tará hoigiyé. Ar zibá niki ICJ r provisional measure asé, e mutabek Mondu, Busidong, Rasidong, e tinnán town yián ICJ r de asé nozore raikké de, añí barbar warning dilam. E Moge de asé kanun no buzé, ítara de asé ki hoó, giyayo no buzé, tará nakor agot guccá, honó siyasot no buzé, háitiyar hodún faiyé, ente mari félai, dóri félai, en gua. Toi endilla de asé jozbati gorí gorédde revolution giya, honó kamiyab no. Te yá cúru óiye, Arkan Armyr down, Arkan Armyr tobahi, ICJ r ibár maze yá cúru óiye, añí onorare sira gorí hoi zai. Toi ebela zibá niki añára zaga inore ICJ r provisional measure protect gorí raikké, Bormar military nize yó oye Miu Dogi farat Mondhum maze kemp ókkol bainde, Bujudo Mondhum maze 1000 Rohingyar farat ókkolore, Moge de thain loi de goru, sóol, moóic báñgi fele, gór ókkol báñgi fele, e beggín tará fes gorí felaiyé. Ar gura 7 bosór, 8 bosór zedún de asé dán sóil niyelle, beggín kobza goijjé. Tóile iín ó tará kessú baki no raké, iín síra gorí raká foittó taráttu, sábut hísabe. Tar baade aste yián dahái, dahái baade arekkán beci bála point ki di buli hoilé, zibá niki 2023-24 or maze Arakan Army loi Borma military lorai de óiyo, hodúkun hosús sára Rohingya mori giyói. Point number one. Arekkán ki dahái hoilé, tar baade eçe goré de eçe Borma military hodún bola zuri Rohingya hodúnore mane golaiye military, ar kessú Rohingya ókkolore loiyaré Mogor hodún gór furat diya baiye. To Moge hoó de Rohingya furat diye de. Há, e Rohingya no, yad raká hoilam, e Borma military guli dóriyaré tará furat di dibo. Kiyólla? Ítara zaibar ottór maze añára Rohingyar uore yó, Mogor yó, tará no, zehón no farer, añára Rohingyar uore musibot aibár nari guri giyé dibo. Yián óilde asól point. Toi ebela Gambiyar torfóttu hoódde, tuáñrare de ICJ r de asé provisional measure maze iín right ó hoói. Tuáñra de aró de asé Rohingya ókkol military golai, taráre Mogor loi lorai gorábai, ar tuáñra giyó goi de ya, abar Moge taráre retaliation gelli de asé gorónor zoriya, e Mondu, Busidongor, e fara, edún manúic, tar baade Halbiya loi, tar baade ehón lak lak manúic de asé yó, abar óiye de, iín ó beggín, ze goríbo gorók, tuáñrar de asé ehón lacce de ehón government, ere regular armed group, irregular armed group, zibá gorók, tuáñrar hosúr yián gorók de. Yiánor mani Arakan Army re hosúr no de no, ere hosúr asé. Mogor, ere itarar kiyólla hoó foribó hoilé, age Rohingyare de asé Borma military genocide goijjé hoó de yián sabut ói baade na fore aró aibó. To yá zodi yiánore main no rakíle, to age gasór gujjare haça foribó. Gujja háille iín Arakan Army un tin hodin deila ókkol, iín ela de befuri de. Tatalla e point of view liyere mani de asé Gambiyattú hoiyé, Bormaye sailam de ere ekkán óiyo de asé aró cepa gorí no fari baade aró ulla fole. Añí zen ere hodún rilor maze dilam, duwa zar gol te di, uggwá gol te di, IIMMF ore tará de asé, iín de asé, media loi cikin goijjé de, itará sabut luwa no za hoiyé, Mogor tará nizere fa goijjé. Baade FMM eng hoiyé, IIMM eng hoiyé, Forty-Four Right eng hoiyé, Amnesty International eng hoiyé, hoiyé tará goijjé. Tóile yá gol hái. Ar gol ki aiyé eng hoilé, tar baade añára mane hoó de, ARSA re goijjé de, tar baade mane de asé maincóre goijjé de no, tará zibá niki gobá diyé, íbaye uldo giyé. Añí buzí de yián ki, de asé golti gorí di felaiyé. Tará yó hoó de hukum no ma, na Allar torfóttu yó famaga óile yó, keén gorí di felaiyé hoó noile, tará uore hosúr din lakka tará no dibo ba. Mogor yiánore Gambiyattú loiyaré rafa goijjé. Hoó de Bormaye ziyán diyé thokta yián mutabek, itará hoó de ARSA re hoó de hótom gorí fela goijjé de no, tar baade Rohingyare hótom gorí fela goijjé de. To case ibá óilde, ere hono Arakan Army de ARSA ibá main no, main ki Borma military ye Rohingyar koumore ARSA re de asé excuse dahái, yiánore wajá daháiyare Rohingyar koumore fana goijjé hoó de yiánore proof gorí diba. Yián be zita gorí dosol. To yián daháiye, yián maze gol goháiye Bormaye. Tóile nizor gol, gol hái de hono Gambiyaye gol di de no, zar gol te hái de. Tóile bóle eggúa kéla maze, de asé endilla eggúa, accá, ine ke kukulaye fole hoibo eggúa de bol kéla. Bade aijjó honíyore bol gurgille añára hoiba nirba. Bade accá, ine, endilla eggúa, accá, ine kéla maze, e kukulaye, tará Bormar de asé kuzule foiye, tarár gol tará nize diyé duwa. Te zehón dile, ar ibár maze kabba félai zaibo hoile ibár nai, ibár nai. Ar ziín niki Gambiyaye taráre, kanun mutabek hoó bole, zettót niki faisala no goribo, iín beki elzam. Faisala goille be, itará tar kemori dibo, aijjó no, ibá uggwá kanun hotá ba no. To zettót niki elzam lagaiye, iín de tará bála gori sefa gori no fare. Ziín niki tará daháiye, Bormaye hoó de Mayong ya Silu, ziyót fúille duk faiye, yían diya foré de tel. Dabai. Ya duk faiye de zagat, tará dabai de zagat. Íbar hoó de ki Mayong ya Silu, Bormar. To hosúr de maincóttu endilla golti ókkol óibo. Kiyólla yazuwe hoó de íba piyem lobu, every crimes leave. De asé, clue hoó de íba mutabek yián tará no fare, mogor óileyo tará ki hoó, mane añára zittum, falana dosana hoiyére, nanan kisím hotá tira hoó de. Tóile añár opinion maze hoó de, incállah, Gambia, agroaide Rohingya añára zittum, tar baade Borma, Borma military, tará hoçibó. Te Borma military hoçonor maze Bormar decíyar manúic hone beggún hosúr nái, tará decíya goijjé de no, ape gorí asé group, no doubt, Mabata hoó de, extremist, RNDP, Arakan Army, sáde asé. Tar baade ar oinno Borma ókkol añárar ki asé ba. Ehón Borma dui party goi. Uggwá asé Min Aung Hlaing ore cóngori hosúr diyére, ekkuare tará fana goron. Ar hoó de no, ibá hoó de añárar folana dosana hon tan hoiyére endilla tarár bútore duwó goi. Mogor zendilla óibo, sár maze zodi federal democracy aile, añárar Rohingyar yiánor zoriya Bormar military de asé, ibá uggwá hierarchy, Bormar military zibá niki ehón election goijjé, ibá tará zindigi bárolla gorí félai dibo, ar honikka uttor dibo. Yiánore Bormar bútore zendilla goríbo goró, ítarattú félaibolla muckil zagói. Tóile añára Rohingyar zoriya aró de asé aibó, ICJ r fáisala baade aró nanan kisímiya de asé, añára judicial ókkol aibó, tribunal ókkol aibó, and Gambia torfóttu Gambiyar de asé ba, de asé zibá justice minister zibá hoói giyé ba. Ítara zedún hosúr asé, sirif de asé military no, óite, fulic óite, iín baade zedún manúic ókkol pek pek goijjé, ítarare yó endilla effective independent tribunal banaiyére hosúr dibálla bóliyére ICJ tte fáisala gora zaibo. Tóile ICJ e sirif fáisala dibo de honnán, genocide óiye hon diya. Yá baade ar gín no soddo aibo. Tóile iín aile, tóile de asé Bormar de asé military ibá de, añárar koumore genocide goijjé de fúañti faidi, añára insáf faiyum, tará yó hótom óibo, edda hottú añárar Rohingya ibá, zeén añárare mane, tarár majority insa goijjé, incállah añárar ítarar matár ehón fúl boinnum. Toi naiyóre hoó de bendilla ba. Tóile aijjó ekká cómoi asé, incállah añára ekká sobor táki, buzí farir, ar bicí deri noóite, de asé, endilla ICJ ttú ar uggwá date diyére, incállah mane dakiyére submission niyalaibo, niyalaibo dibe incállah. Age Allar rahmot añára de asé, Rohingya zittum, Gambia zitibo, Borma, agroaide Bormar military de asé hári zaiboi, añára de asé Bormar manúice ziín niki lula no gorer, ana asé Min Aung Hlaing military group, ítaralla bóli asé mane, de asé matár maze pressure óiye tará nanan kisím tará fana ói zaiboi. Tetalla ibá uggwá follow up video hoiyé. Toi aijja onora kúci óiye zahir gorí, mogor de asé aijjó 100% kúci gorí fare de dur no aiyé kiyólla, fáisala aijjó no aiyé ma. Mogor acá gorí, very hopeful, hoddúr hoilé añár percentage 99.999, aró zetuwá dito mone hoó, 100 di fariba nine, mogor 100 no diri. 0.000001% baki táibo, 99.9999% incállah añára zittum. Tóile añára hotá dur maze céc gorí, onora beggúne Allah dua goijjó, añí yó Allah dua gorí.